Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun resmi ngusulang tigang talian diri formasi pegawai pemerintahan dengan perjanjian kerja P3K majeng Badan Kepegawaian Nasional BKN ring Maret sane lintang. Pemerintah taler ngaptiang para pelamar nenten kedaut oknum sane ngatasnamaang lembaga wiadin pribadi ring sajeroning wantu pengangkatan P3K. Sekretaris Daerah Kabupaten Buleleng Gede Suyasa maosang paiketan dane ngwanti-wanti pisan mangdane para calon P3K puniki nenten dangan percaya oknum tertentu. Ketahnyane ritepengan sakadi mangkin kaanggen selah olih oknum antuk maparilaksana kaon sakadi penipuan. Salami perekrutan majanten wenten oknum sane madue pikayunan ngruruh kauntungan. Pet prade manggih pikobet sakadi inucap mangdane kelaporang. Salami proses perekrutan kantos seleksi makasami sampun anutin regulasi sane sampun katetapang. Paiketan dane mastikayang proses pacang mamargi transparan. Pet prade wenten sane nagihin pungutan mangdane nenten kadagingin, mangda Pemkab mamargi anutin regulasi sane mamargi. Sekda Suyasa taler ngaptiang majeng rekan sane sampun nagingin database BKN mangdane nguah karakter sane sadurungnyane kurang disiplin dados pegawe rajin miwah penuh disiplin saha bersemangat. Kalahe mangkin dados lah manggih P3K tur maning sampun kaunggahang ring peraturan menteri. Yuda nguningayang.